Наркотиксемпе айкашнине пула Раҫҫейре ҫулсерен 100 000 ытла ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫамрӑксем сывлӑхшӑн сиенлӗ йӑлапа ан туслашчӑр тесен вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла. Чирлисене вара вӑхӑтра пулӑшмалла. Наркотиксене халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртса явап тыттармалла. Наркӑмӑш ҫаврӑнӑшне чармалли ытти мел пирки наркотиксемпе кӗрешекен комиссин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Халӑх сывлӑхне сиенлетекен, пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан хутӑшсене, вӗсене хатӗрлесе халӑх хушшинче саракансене тупса палӑртас тӗллевпе Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ программа ӗҫлеме тытӑнмалла. Ҫапла майпа наркоманийӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене 30 процента яхӑн чакарма май пулӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 175 миллиард укҫа кирлӗ. Ҫӗнӗ программӑна пирӗн республикӑра та ӗҫе кӗртмелле. Ку енӗпе Шалти ӗҫсен министерствин вӗренӳ, ял хуҫалӑх министерствисемпе тата тӗрлӗ организацисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле, пӗрле мероприятисем йӗркелемелле. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра республикӑра наркомани серепине лекнӗ 2146 ҫынна шута илнӗ. Кӑтартӑва пӗчӗклетес енӗпе кашни районта ҫак усал чирпе кӗрешекен комиссисем йӗркеленӗ. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Артамонов вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Хальхи вӑхӑтра районта наркотикпа туслашнӑ 16 ҫын пур. Вӗсенчен иккӗшӗ хӗрарӑм. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 13 преступлени тупса палӑртнӑ. Пӗр килограмм ытла марихуана туртса илнӗ. Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхне Константин Никитина та сӑмах пачӗҫ. Вӑл та наркотиксемпе кӗрешекен комисси мӗнле ӗҫсем туни ҫинчен каласа пачӗ, малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Евгений Барсуков вара Вӑрмарти комисси ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр пулнине каларӗ, ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Светлана Петрова наркотикпа чылай чухне ҫамрӑксем айкашнине пӗлтерчӗ. Республикӑра усал йӑлапа туслашнӑ 378 ачана шута илнӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен 6% ӳснӗ. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе республикӑра икӗ ҫул каялла ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ҫавна май ҫын организмӗнчи сиенлӗ хутӑшсене палӑртма пулӑшакан хатӗрсем туяннӑ. Ҫак тӗллевпе 2011 ҫулта 233 пин тенкӗ, пӗлтӗр 2 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Иртнӗ ҫул 3000 ытла ҫамрӑка хӑйсен ирӗкӗпе тӗрӗсленӗ, виҫҫӗшӗ наркӑмӑш тутаннине тупса палӑртнӑ. Кӑҫал ҫавӑн пекех пӗрремӗш курсра вӗренекен 15 000 ытла студента тест витӗр кӑларма шутлаҫҫӗ. Мероприяти ҫитес вӑхӑтра иртмелле. Вӗренӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова каланӑ тӑрӑх, тест профилактика ӗҫӗ-хӗлӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кирек хӑш самантра та хӑйсене тӗрӗслеме пултарнине пӗлекен ҫын наркотиксенчен пӑрӑнма тӑрӑшни курӑнать. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 7000 ытла ҫын кирпӗч шутласа ларать. Вӗсенчен 1395-ӗшӗ тӗрмене саккуна пӑсса наркотик ҫаврӑнӑшне йӗркеленӗшӗн ҫакланнӑ. Ирӗкрен хӑтарнӑ ҫынсемпе тӗрлӗ калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. Тренингсене тӗн ҫыннисене те явӑҫтараҫҫӗ. Тӗрмерен тухсан ӗҫ тупма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех наркомани серепине лекнӗ ҫынсене республикӑри психиатр-наркологсем сывлӑхӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ, вӗсен килӗсене кайса ҫӳреҫҫӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.